tak dengar kisah Yuh Jamun. Masa neku rajun le raja-raja. Nacik yang ladom raja yang utung. Kun urung jamun le tat celaka. Pulam raja Abraha. Pulam raja Abraha wahai adun. Nyan menan gekun le urung tuha. Tampai dikena relah Kaabah nyan menan gekun. Oh, ma Bercukut bajung ibarat raja. Tapua wahai polem. Tara takem tamong syurita mungkin natalah ba kamu banen maklum hai culem syurita lama Raja Fir'aun kebita zalim menan culem dalam berita. Oh banji tupu yang menan macam wahai rakan panggil raja bukan le tayang ti duduk tampok. Oh wate di pemeputing kita haba masita ngon raja tapuo dengar tengkudro Bandung berada. Di ujung baju bambu toto buranggo anu dicempet di judul dua kita ma kita baculur puo ngon raja budo Fir'aun raja Oban ke tugo laju o putra nekang bak jaro tugo tuata makita nekun astaghfirullah laju amarah di anu raja nalain Tuhan dia tu ayah subata pegah yang sebenarnya menan di anu raja yang laju dikun munan dian raja laju dikun wahai adun kaji parita dikun di macita di jawa meno wahai ado meno panurupa ayah di gada wahai putra ti punuju rabbi tinolam dunia raya mungki mutu bagi atau nuraka munanjikun oleh majita aku puja Allah adilun putra muda hanku patih ya temahayaka hanku patih ya temahayaka menale pegale putra muda. Fir'aun baka tampo macita tidro raya dadawa laju awai pun diudrap lako kemudian dudo jidrap anukna
si getu kunyut macita sidro getakut palo ti bijeh mata maya alam ningku mututu muno wahi uado wahi pomadro be coco tangkap anu lam ningku mututu no wahi pomadro be coco tangkap Tikta badunya dikundianu anak kiraan Tikta Tuhan pudi lagoina Kaji tu dia oleh Fir'aun bulangang buto Pudip ngantungo mi mebura Awai mula fun ka cahit lako Kemudian dudoji cahit anakna Tinan macita wahid tengkudo Nyan kara palo bungang jumpa Panglima ni bawa tayan Dah tercengang di kalan rupa Demi keagama cita perjuangan Tampe menan wahai saudara Macita damang dalam kuali Wahai abi yang urung nisa Dalam perjuangan no pegale rabi Siruga tinggi mutemung jumba Bawa te Isra Muhammad Nabi Harum bewangi di langit dunia Sampai Nabi nutanyang ubah Jibril Mepu bewangi wahai cedara Jibril pega wahai Muhammad Nyan ke umat di pada gatap Bak perjuangan dile agama Allah tampir balam kuali raya Oleh sebabnya narakan mutua Fala ba Allah melipat ganda Letak jumjino Hai rakan bak mutua Karap membalik arah dum manusia Nyan bekne pate tengku mutua Muya membalik arah ule memputa Karap kita kiblat wahai rakan bak mutua Karena rupiah tinolam dunia
urakan yang kekelakuan yang manusia. Si ora hai urung merusa lati chon i urung megap atla si ora urung meruta jamu munta bangla tarupa muta ake palo jatuh
sengsara ane bah memenda ane rupah muhto ampi kotar palo tanyo cendar